Bakit? Ay, ang sarap. Ano? Shit. Saan? Saan? Oh, bad. Stop the car, please. Alam nyo guys, ang daming gwapo sa Cebu. Like, legit. Guwapo, unta, maya lang. Whatever, kahit ano pa siya. I am gender neutral. I can fuck everybody. Guys, daghan kay gwapo sa Cebu. Like, legit, daghan kayo gwapo sa Cebu. And I'm telling you, if you're single, you have to visit Cebu. Cebu with a Z. Cebu with a Z. Ano nga? Sige, kanta kayo tayo. I love Cebu. Cebu. I love, chop chop. Get away, get away, I love Cebu. Yun lang. Yun yung alam ko. Guys. Yun lang din. Stop the car. Susuka ako. Stop the car, dito ako susuka.